Astagfirullahalazim. Madik, peue lakukan lé mafia? Nyak bunuh diri peue? Peue nyang lakukan? Iban jalan. Madik, insaf Madik, ingat Allah. Bulan puasa dah dekat Madik. Ingat Allah. Ye. Tahu. Bukan jangan ji. Tahu le. Astagfirullahalazim, Madik. Hai bangai. Keupeue ka bunuh diri nyoe, belum karab toe buleuen puasa. Peue lé sagam nyoe? Ilôn kon kuat bunuh diri nyoe. Mampus cit. That brat susah ulée. Pakon Madik nyang jeuet keu susah droe keuh? Droe keuh kon peue. Ilôn SMP ka tamat, SMA hana meuho jak lom. Man cara hana meuho jak, sikula paih jai lam donya nyoe, hana meuho jak lom hat. Ilôn, keinginan ku, keuneuk jak u dayah. Teutapi beuna sikula dalam. Dan seandai jih lôn teuk ka tamat sikula, beujeuet lôn kusambong inan, bék payah kujak u dayah laén. Nama? Aduh. Nyoe lagée nyang keinginan droe keuh, Madi. Droe keuh pih susah ku nyoe, hana kudupa peugah nyang keinginan droe keuh. Aja. Relax. 15 minutes later. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai Putra, lé riôh-riôh that na bak jalan dua nari bunoe ka. Kon nyan hai gurée. Ngon droe ka susah, SMP ka tamat. Laju reuncana neuk jak u dayah. Tapi nyang na sikula gurée, nyang keu nyan nyang seutôt. Tapi eunteuk watée habéh sikula, keinginan jih laju bék pinah lé u dayah laén laju. Nyan, beuteutap inan jih teutap di habéh sikula. Coba. That brat susah, nyang keu nyan nyang jeuet meupikiran di. Hai gurée, pat teuh teuma na dayah nyang lagée keinginan lôn nyan? Pat teuh nyang na neutupat lé droen? Oh, meunan keinginan droeneuh. Nyoe meunan lôn jak aju sajan sinyak lôn. Pat teuh teuma nyan gurée? Di u gampông Laga Barô, dayah Darul Mutakin Al Hasani Al Aziziyah. Bak dayah nyan na geubuka sikula MTS. Nyang keudua, na SMA ataupun MAS. Ya, dan na geubuka penerimaan santri baru untuk dayah Salafiyah. Meunyoe lagée nyang neupeugah Teungku, pat teuh teuma na pat tahubungi untuk takonsultasi masalah dayah nyan untuk tacari tahu? Pat teuh meusti kiban prosedur dayah nyan, kiban sistem pengajaran bak sikula nyan, nyan pat teuh jeuet tacari tahu? Oh, meunyoe meunan neupeugah, nyan pat na brosur, na nomor HP untuk neuhubungi panitia penerimaan santri baru. Teuh lôn kalon Teungku. Ah, nyan pat. Oma Madi ko beureh dayah nyoe, ka eu lé pendaftaran. Ka eu lé pendaftaran. Cit murah pendaftaran, eh? Ka baca, nyoe untuk MTS, biaya pendaftaran 50 ribèe ka. Nyoe biaya bangunan 250. Jumlah jih 900 ribèe Madi. Nyan untuk MSN Madi. Man cuma lôn meunyoe untuk MA kiban? Nyoe untuk MA, biaya pendaftaran 50 ribèe sama cit lagèe MSN. Sama MSN, eh? Biaya pembangunan jih 250. Sama cit. 900 ribèe. Biaya MSN, biaya MAS sama pendaftaran 900 ribèe. Meunyoe lagèe nyoe Mahdi, ka sesuai deungon keuhidupan ureueng syik geutanyoe Mahdi. Nyoe pih ureueng ka ureueng hana. Nyoe ka paih sesuai geutanyoe, keubutuhan geutanyoe ka beureh nyoe. 900 ribèe. Ka paleng udap. Ka ibuka hari pendaftaran tanggai 1 Maret baroesa. Oh, meunyoe lagèe nyan ka ibuka, singoh langsung tajak aju. Ka beutôi nyan. Berarti singoh waktu ka rumoh hot? Oh. Lagèe nyan gurèe, terima kasih banyak ka lheueh neubri informasi kepada kamoe. Makasih that gurèe. Ka lheueh neubri informasi kepada kamoe. Lôn lakèe idin ilèe kacau uroe ka lheueh. Oh, jat, jat, jat. Boleh gurèe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Dan sistem pendidikan terpadu yang kini diterapkan, yaitu sistem pendidikan Dayah Salafi dengan pengkajian kitab-kitab kuning berbahasa Arab dari berbagai disiplin ilmu agama Islam dan sistem kurikulum madrasah dengan mata pelajaran mengacu pada kurikulum pendidikan agama Dayah Darul Mutakin Al Hasani Al Aziziyah, Laga Baru, Kecamatan Samudra, Kabupaten Aceh Utara, membuka pendaftaran santriwan dan santriwati.